pa abo? Wèl, Krus di Mérito tin un importansha masha grandi. Dikon mi ta bisa esei? Debí ku hopi hende den komunidat aki ta hasiendo hopi trabou boluntario, sin niun sorto di pago, sin niun sorto di rekonosimiento. Ke mende ora ku bo haña un grupo di hende ku ta hasi tur e trabounan ei boluntariamente, anto bo ta dun'é un mérito, bo ta dun'é e e bo ta lag'é sa ku nos ta simpatisá e trabou ku bo ta hasi. Ki aseptashon tin bou di nos hendenan? Wèl, e ta poko difísil e apsesashon pasobra hopi hende no ta na altura di henter e bai bien di Krus di Mérito. Ta p'esei nos ta purbando awor aki di splika e hendenan, bisa nan de dikon nos ke duna splikashon pa e nan komprendé kiko ta nifiká Krus di Mérito. Ken ta bin na remarke? Bon, na remarke bo por bisa wèl, e no mester ta bibá na Kòrsou, e mester tin un edat riba sinkuenta aña i mester tin por lo ménos sinku aña ku el a hasi trabou boluntario. Anto einan bo ta bai pisa, bo ta wak, pasobra bo ta haña hopi hende ta manda pidi un krus di mérito pa un hende pero nan no ta splika presisamente dikon e pakiko. Anto ta p'esei nos ta yuda ora ora nos haña e e petishonnan. Anto ku bo ta bisa wèl, no, esaki si, esei no, bo por bo ta tuma kontakto, bo por kontrolá, chèk un kosnan, bo bisa wèl, no, m'a husga bon. Ki mal komprondementu por tin rondó di e konsepto di Krus di Mérito? Wèl, mi ta mi ta Kere mas bien ta hendenan ku no ta na altura di henter e bai ben di Krus di Merito. Hopi be bo ta tende nan ta papia, ai si, ami tin sèn. Mi no tin sèn, bon, ta un lema ku bo ta tende hopi bia. Pero ki ta pasa? No ta nifiká ku ta un hende ku bo tin un negoshi grandi, no, pa bo haña bini remarke di un Krus di Merito. No. Un hòmber chikitu ku ta hasi su esfuerso. E ta sali riba kaya bai bai buska e hendenan ku tin mester yudansa. Saka si afe su propio saku ta kos ku mi mes a mira diferente bia pa yuda otro, bo ta bisa no, e persona aki e mester por bin na remarke. Ki sektor abo ta representá? Mi tin e sektor ku mi ta representá ta e sektor ekonómiko. Den bo sektor tin hopi kandidato ku ta wòrdu nominá? Di bo ta haña diferente, pero e kos ku ta ku bo ta haña diferente nan ta manda pidi, pero hopi bia bo tin ku bai wak bon kiko esei ta nifiká. No ta nifiká pasobra pa pidi pa un hende e persona ta bini na remarke. Bo tin ku hasi evaluashon, bo tin ku chèk, bo tin ku hasi informashon ku tur e kosnan. Pa bo skohe na debidamente e eskohe mester ta bon. Mirando tur bo añanan di experiencia cu bo tin cu e proyecto aki, evalua esaki un rato. Wel, francamente bisa, hopi hende ta kere e banco aki ta masha facil. E no ta facil. Pasobra cu bo cuminsa na haña un comparacion, 60 peticion, 60 peticion. Anto, locual cu bo tin cu haci ta Den e sesenta nai bo tin ku skohe tres, maksimal sinku persona. Esei ta nifiká ku hopi biaha kuantu bia anochi lat bo ta ya bo ta lanta asina aki ku e bundel, nos yama e bundel pasobra ta un kuenta 60 petishon pa bo bai sinta wak den nan atrobe pa bo skohe tres, maksimal sinku. Ta un tarea hopi grandi. Tur e dokumentashon ku bo san ta haña durante di aña. Kiko nos mester hasi kuné? Wèl, mi ta kere mas bien e dokumentashon ei no ta por nada nos ta haña. Ke meni ora bo hopi bia, un ta ora ora yega e momento ku bo ta hasi skohe, bo ta kuminsá wak den e bundel ei. Pasobra ki ta pasa? Tin hende ku den añanan anterior a hasi petishon, pero nan no a bini na remarke. Un ta nifiká ku nan no por bini na remarke nunka mas. Anto p'esei e bundel mi ta bisa, bo tin ku duik den nan hopi bia. No un bia ni dos bia, diferente bia bo tin ku duik den nan. Pasobra da momento hende bo ta, bo ta kuminsá duda, bo ta ña bo ta balansá kos den otro, bo ta kohe kosnan balansá nan. Bo tin ku hasi informashon tur e kos ei pa bo logra e meta kardinal ta. e persona ku merese p'e haña su nominado. Den tur e dokumentashonnan ei, bo ta topa role modelnan? Sí, bo ta topa nan, pasobra eseinan, no kabe duda, bo ta topa nan tur kaminda. Pero, nogmaals, bo tin ku wak e kosnan di tur manera, tur banda bo tin ku wak e. No ta nifiká, bon, mi konosé e persona aki, segun mi e ta un kandidato. No, segun bo no, bo tin ku wasi bo trabou debidamente pa bo sa sigur ku lokual ku bo a skohe ta oke. Kon pais Kòrsou por saka mas benefisio di e aktividat aki? Ami ta kere semper mi ta bai bek ku e misionan skol ta e lugá kaminda por bo haña tur informashon, bo por haña hopi yudansa tambe e parti di skol ei. Mi ta haña ku nan mester skol sekundarionan lokual e Cruz di Merito aki mester drenta skol pa e muchanan haña informashon fe chikitu. Dikon ora nan haña informashon nan por pensa ata ma yaya tambe no e ta hasi hopi kos pero nunka mi ta sa ku e por bini un komparashon na remarke. Pero dor di e kosnan na skol, e papiamentu ku tur e kosnan, bo ta hink'é den mucha fe trempan. Pasobra e kos aki e ta un trabou e no ta fásil. Pero e ta na bo satisfakshon ora bo hasié manera mester bai. Unda mester posishoná e aktividat aki? Wèl, pa mi, skol. Mand'é skol. Kuminsá na skol ku nele, anto e ora e ta plama den komunidat. Pasobra informashon ta un kos masha nesesario den e pais Kòrsou aki. Duna hende informashon. Ora un hende haña bon informashon e por husga. Ki ta bo mensahe? Mi mensahe ta pa e hendenan ku bini remarke di Cruz Merito ta hende ku merese. Nan merese di haña e dekorashon ei. Sin mas, pa lokual ku nan hasi, prestashonnan ku nan hasi den komunidat, pro Deo. Nos no lubida esei, pro Deo. Esaki ta nifiká hende ta saka mas den su mes saku pa e yuda otro ku tin nesesidat. Esaki pa mi ta un kos masha grandi ta. Komo persona den e ramo di ekonomia, mirando e poder representá e ramo di ekonomia, un boluntario ku ta hinka man den su mes saku tin impreshon riba bo. Ki mensahe esaki ta lanta serka bo pa nos komunidat? No. Wak aki, ku e ta hinka man den su mes saku, di akuerdo, pero kuantu bia, pakiko el a hasié, ku ki komparashon, ku ki boluntat, e tin boluntat di hasié, pero pakiko? Kiko anteori ta kosnan ku bo tin ku sa pakiko e persona a hasié. Bo ta un bia so el hasié, bo por hasié shen bia. Tur e kosnan ta konta pa bo sa ku e persona bo por pone na bina remarke pa e krus di mérito.